шон ба хайр дӯстони азиз арҷманд мухлисони футбол кафа футзал кап ин мусобиқае ки барои аввалин маротиб дар таърих ва хушоки дар тоҷикистон баргузор шуд анҷом ёфт ва мо аз баромади мунтахаби тоҷикистон бо сармураббии мунтахаби тоҷикистон оид ба футзал пайра воҳидов натиҷагирӣ мекунем пайра хушомадед ба барномаи мо хуб дар шурӯи кор یک روز پیش از این مسابقه ما و شما در اینجا صحبت داشتیم و بسیار دلگرم از اون بودیم که شما گفتید که ما خیلی کوشش میکنیم و باوری هم داریم که در سگانه جای میگیریم اما این هدفی ما پیاده نشد خب چه ایلت ها بودند اگر در عموم بگوییم سلام و درود با همه تماشایم تلویزیونی بردیش پیش از جواب سوالی شما همه مختصیم که مورد از گیری کردم дарамин пан бозихеледастгирихбдадна роҳбари ҳаракати муисони и мунтахаб садисмоилев роҳбари са гртоикистондс қабззисстаитхаяк фазои ҷашниа дар бозиташкилкарданадоихудробаённақаасегонаош лекин фикр мекунад ки мо аз бози ба бози бози хуб нишон додем ва вақте ки дар ҷадвали мусобиқа маълум шуд ва охирон бози бо дастаром буд хоозиакнандабоафешазн дар бораи бозии финалбигӯмхтдарборабозобатадр бигм услан дар бози аввал ки бохтем бар ӯзбекистон аммо ба назар чунин мерасид ки мо ин бозиро ба нафъи худ ҳал карда метавонистем воқеан қудрату тавони мо аз лиҳози сиф андешаи инфиродии ман дар ин бозӣ мерасид ки чизаке нарасид фақат дар он ҷо дар бозӣ бо узбакистон бозии аввал буд аз рӯи оморҳо ва таҳлия ки мо кардем мо узбекистон ҳамаги дувзд аласаи голзан дар бози созмон дод монбоше нд با مراتب قریب کردیم لیکن همون استفاده بردن لحظه و در همه بوزی ها در همه بوزی ها کلون نسبت به حریف همون لحظه و رو استفاده بردن تو میستیم خب این چی ایلت هست؟ ببینید که بله من همون در آخری حجوم ها چی چیزی نمیرسد این لحظه هایی هست که باید کار کرد خورند شما با بچه ها صحبت کنید چی هست همینجا؟ امیل های زیاد دارد مثال барои ки дар ами бозиҳое ки бо ҳарифони сахт мо бози мекунембд таҷрибам зиёдтар бошадоили аввалбаъд мо бозигаронро аз куҷо дават кн аз лигаи супелигаи тоҷикистон дар суперлигаи х бозиҳои ва ҳаяҷон пуршиддат нестанд хеле кам ст сабаб аст бози якум буд ва ба бачаи мо камтар хунсарди намерасид дар лаззаои охи سال علیه اخر رفتی خیلی بازی از روی امور در همه بوزی امکانات بیشتر داشتیم نظر به حریف یعنی پیرا گفتن ممکن است که یکی از علت های اصلی و اصولی که بچه های ما تاب نمی به همین گونه بازی ها این سطح اندک پست بودن لیگ ما هست این هم هست لیکن در مو خونسردی همین اورومی نمیرسد اورومی نمیرسد ارومی بزی با اورومی و خونسردی از بازی و با بازی از بازی و بازی وقتی که در بازی بیشتر اشتراک میکنیم در مسابقه ها دید. خود به خود پیدا تنها در مسابقه های بین المللی یا اینکه در حریف های سخت هم با با سخت, با سخت. خوب ببینید که برگزار گشتن دلخواه مسابقه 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 های سطح قاره رو من در نظر دارم جهانی رو در نظر دارم یعنی قبلا معلوم است درست است باید نقشه بندی شود که مثلا منتخبی فوتزالی توجکستان تا تو آن زمانی که در جام آسیا بازی میکند در چمپیونت جهان بازی میکند یا اینکه مثلا در مسابقه کفا البته این مسابقه برای اولین مرتبه برگزار شد به هر صورت بازی میکند ما همین گونه مهلت رو در دست داریم و برنامه ریزی باید شود که ما با کدوم دسته ها سطح خود رو بسنجیم که به این مسابقه بریم درست است اما چرا این گونه کاری انجام شود؟ барномарези пеш барои ҷоми барои бозиҳои интихоби мо барномарезӣ кардем соли қабл додабем ки мо то бозиҳои интихобӣ бояд се ё чор машғулиятҳои ҷамоатҳо гузаронем ва ҳаштдаҳ бозии байналмилалӣ гузаронем бале

бози беҳад бисёр карда семоҳ қабл дар машати шаҳри эрон овоз намуданд ва як ду машғулиятҳо берун аз эрон бозӣ кардан се моҳ қаблвайкардаба ба мо чӣ намерасад ки мо семоҳ қабл шуруъ кунем машғулиятҳомона албатта маълум аст ки бархе аз бачаҳои мо дар хориҷи кишвар бозӣ мекунанд дар дастаҳое ки

ҳар як ду моҳ дастҳои мунтахаб бозӣ мекунад бо дастҳои пурқувват баро ки ҳамн тонуси бозияшон гум нашавад ҳар якдар ду моҳ сатҳа бояд нигаҳ доранд сати бозир вақте ки мо 6ашҳафо боз мекунем ҳарифҳои пурқувват бози мекунем бисёр душвортар аст ба бач خوب بعد جلوی صحبت رو برمی گردونیم با مسابقه که با مسابقه کفه خوب در برای بازی دویون بگوییم در بازی دویون البته کاملا کاری ما دیگر گرفت این خلاصه براری از بازی یک بود که ما باختیم هم خلاصه بروری هم اگر احمد داده باشه در هم بازی از بازی به بازی بچه بهتر بازی کردن <applause> بازی یک دویون سیم بازی بهترین کنکتن بازی بود از بود بازی خوب بازی کردن. азбозба боз бетар бозкарда аммо чизе нарасид ба ҳар сурат ан мушкилоти асостфоабарои осозондоа метавон соонбисёретфоа бурдаиозн бубинед ки пайрав мо бар ӯзбекистон бохтем чун туркменистон ва қирғизистон чандон ҳарифҳои пурқувват набуданд мо бар онҳо ғалаба кардем اومدیم چون افغانستان هم که سطحش بلند بود توانستیم مساوی کنیم و باز ایرانی که البته سطحش خیلی بلند بود هرچند که گفتن که هیئت جوانان است هیئت آمیخته است اما من فکر میکنم در همه گونه هیئت ها البته منتخب فوتسال ایران این خیلی یک سطح بلند و بالا دارد خوب یعنی گفتن ممکن است که عین زمان سطح ما همون سطح قرقیزستان و ترکمنستان است بالاتر از اونها و дар ин бозиҳоам бо ӯзбекистон бози хуб нишон додмбоэронамбозхшхбаарсатфуталяк бози астки як лаза як ба натиҷа таъсир мерасонадбозии боро дар қисми аввалмо пан лаҳзаи гол а доштем не зиёдтар доштем ба фикршшафтонааги д стаошаидар бораи баромади инфироди бархе аз бозигарон дар инҷо суҳбат кунем мусалан буд ки мо аз лидерони даста хеле умедҳои калон доштем ман фикр намекунам ки онҳо чандон бад бозӣ карданд аммо интизориҳое ки аз идрис ёров доштем она бароварда накард чӣ иллат аст ки идрис ёров як рукуд дорад дар бозии худ идрис ёров бад баргаштан аз русияба сати бозии худаш нарасидааст вақт даркор бафикр камтар вақт даркор البته کف یک نو مرحله سنجشی است یک مسابقه سنجشی هم هست اینو گفتن ممکن است که برای سرمربی چیزی هم می دهد چیزی هم سرمربی البته در می یابد خوب چی چیزی رو در یافتید هرچند که این بچه های هستند که به قول همه وقت در پیش چشم شما هستند اما به هر صورت که ها رو کشف کردن ممکن بود در اینجا برخی بچه هایی بودن که برای اولین مراتب در چنین مسابقه شرکت کردن شما از بازی آنها روزی هستید یا نه؟

ооаввалидунбордават шудаастбааро хуб боз карда пайрав ман ҳамин чоргонаҳое ки ба майдон меянд мусаллам аст ки вобаста ба вазъияте ки дар майдон аст вобаста ба ҳисобе ки дар даст дорем ба ҳамон албатта ба майдон мебароред ва чӣ гунаама обаста аз ҳарифангокмдар бози бо афғонистон идриср ва бахтиёр солиф набуда бисёр фишор наовардмбарфишричдушорсафуалат ибахтрас хуб фишорваадар бозииэрон мо ду чоргона доштемяк чоргона фишорбаландкунад чоргонаи дуюм аз обайн майдон бояд ба рақами шабо рақами шаши дастаирон бояд фазо бисёр намедодем ва кӯшиш кардемки ро бо ё бод бахтиёр соли бозӣ мекард ё баудор хуҷаев хубтар дифо мекунад дар хатипешаа дар хиси ввал ба фикра азодаикор баромадмххевснабоз накард баодухебодхватшхуале дар вақти фишор ба виа хуб бозӣ мекунад уш пайрав фикр мекунам ки он чизе ки дар бозии эрон рух дод ҳамагӣ як ҳолате буд ки мо мутаассифона гол сар додем баъд аз гол чи хулоса баровардан мумкин буд вақти зиёд доштем барои баробар кардани ҳисоб اما چیکار کردن ممکن بود در همین مورد اما در نظر چی چوری که بود ما کردیم بود فشار می آوردیم عارف رو مجبور می که در میدان خود اشتباه کند ما رو کردیم لیکن سطح ساتی... کمانده دست ایران خیلی بلند است تمامستان نگوش... حساب رو نگاه دارند اینها واقعا همون حیات جوانان منتخب ایران همه جوان نیست از روی معلومات سه چور نفر در تیمی منتخب تو چهار نفر رو گفتم در تیم منتخبی اساسی با تیم منتخبی اساسی هم دعوت میشوم با هر حال در ایران دست سه چهار دسته تیم منتخب دارد دست ایران از بازی به با بازی از بازی به با بازی خوبتر بازی کردند و در بازی اخیر ساعتش شما نشون دادن ما دیروز در صحبت هم در روزنامه کف یک چیز در اینجا گفته گذاشتیم همین پارتوفت با اصطلاح دیاگانالی فایزالی سردروف رو بچه های دیگر نتوانستن که انجام خوب و بخشن ایلتش در چی است؟ از صبح فایزالی سردار بیشتر در قسم اول پارتوفت های خوب کرد با بح... بله. حضور بود با حضور با حضور خوجه بخشور از صبح تکنیکا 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 است رو باید میتونی یک ضرب استفاده بارد دو ضرب استفاده بوده توانیست و در وقتی که بازی بسیار پرشیدت از واری پرخوات است اما از دو لحظه باید یک لحظه رو باید سبان رسوینده توانیم پیرا ببینید که در زمانی که با یک مسابقه آمادگی میبینید مسلم است که ایده از فوتبال بازون رو باید از سنجش گذارانید و منتخب رو تهیه کرد درست است تو جایی که ما میدونیم برای دسته های دیگر مثل های حتی افغانستانی که در ایران است و ازبکستان و ایران البته دیگر جای گرد نیست آنها امکانیت خیلی فراخ انتخاب کردن و سرچین کردن بازنگران منتخب رو دارند. قطعا تا 60 نفر از بازنگران رو در اختیار دارن آنها رو می البته باید میکنن متاسفانه ما باید 20 نفر رو به هم بیاریم و از 20 نفر 14 نفر رو در حیات منتخب بگیریم همگی 6 نفر رو به قولی که نگیریم

оно гумонад кион бозингарони беҳтарин ҳастан бозингари профессионаливақт даъват нашуд бояд айбро дархадбетарздтар заҳмат кунам талаботро ба худ зиёд кунад конкурен сарақвалпазири ки нест ин зарар ба бозингарам мерасонад интихоб камтар дортхоб камтар дорем валекин сометавонем ҷавоноро даъват кунема вақт зд надоремду оду мо мо дар моҳи октябрд се мо бозии интихобӣ ки ҳатман бояд роҳат ба ҷоми осиё гирем бале манзури ман ҳамин аст ки хуб ҳамакнун чӣ бояд кард чунки агар ҳамту ба қавли дастро лапар карда ба уфуқ як нигарем он чизе ки дорем ҳамин аст дуруст аст албатта ман дар хатти дарвоза чандон ташвишӣ надорам бароси шахсан خودی من چون که هم فیروز بگ مرودوف هم مرودلو علی قولوف اصولا در زبانی بد نیستند اما در خطهای دیگر اندک نگرانی هم هست نگرانی با چی خاطر است که فکر دارم در هر یک موقع باید سه نفر چهار نفر ما باید داشته باشیم که سرمربی خود آرام احساس کند آخر هم چیز با خوستیمون نمیشود مثال از روی قویده که من سرمربی باید бозингар интихоб кунад се бозингари хати ҳамла пиводчафашбахтр солиро истифодаабояд се нафар дифогари хуб гирммисдифогарон илшод саломов идрисёров насраодифога хубссеафаофосдфсрдоровмуадаифсе нафар чапо бояд дошта ҳайати идеалӣ боаш се нафар чапо мо чапҳо ягон нафар надорем бозингари ҷавон некусидевро даъват кардем аз ҳама камтар бозӣ кард ба фикра дар умум ё панҷо шаш дақиқа боз кардамора ба худ нагирифтам пан шаш дақиқа боз карда ба фикра ба бори аввал хуб аст پنج شش دقیقه یک دقیقه باید بازی کنم لیکن از روی وای حیات ایدیالی منتخب انتخاب کردن نمیتونم انا گفتم در سری همین است خوب اکنون من همین بچه هایی که دورم همین ها هستند خوب در لیگ ما در دسته های دیگر آیا جایگزین همین بچه ها رو همچون سرمربی منتخب همچون سرمربی دسته سورا که حریفونی دسته شما هستند میبینید یا نه

тиктонназари ман ҳамин аст ки мисол бисёр давлатҳо аин роҳ рафта гуристонқазоқистон рося нузбекистон исо корро намкунад лекн сати бозиашн боло аст барое ки бозигари хориҷим бояд шаҳрванди тва бемаблағ бепул бозӣ намекунадкаон талаб кна боз карда

андешаи тақвият додани лигаи футзали тоҷикистон албатта чунки бубинед ки мо дар қабл доштем сипар ҳарифи аршад соро ҳоли ҳозир дорем истиқлол ҳарифи аршад соро не агар мо ҳамин гуна дастаҳо ҳадди аққал чор даста медоштем фикр мекунем ки барои сармураббӣ ҳам интихоб кардани бозингарон роаттар ешудва услананстболтарудташкили даста мисол дастаои қазоқистон ба фикра дастаое ки футболи калон ҳастанд ҳатман бояд дстаффуалдотабаае аз мо ин талабот нест бафикрбоядтд рушди футзал тезтар мешавад اگر که دست رو نگاه کردن دستا رو نگاه کردن معوش دادن تمرین کردن و مربی دعوت کردن بوزینگارو خروجی خیلی مبلغ های کم وای میکنه طلب میکنه اگر دسته سوف سوزمان سوزمون دو باشید. من نمیگم که شما دقیق پول صرف میشه در سورو بگوید البته اینجا گفت در سری چی میره گفت در سری که تخمینا برای نگاه داشت یک دسته پروفسیونالی در سوپرلیگ تاجیکستان چقدر مبلغ ضرور است як млинсоонзазякмллин сомон як дастае ки ҳам машқҳои дастаҷамона мекунад машқҳои дастаҷамонаро сирф дар тоҷикистон баргузор мекунадк дарадоаддар тоикстонбрн тктон датаекадор пул басадараванди низои машқоаш обҷо шудаа онеро дорадхаадбози санишегаронадлн здо маоши хубди бозигарбози хубкунд аз оне ки дар суперлигаи тоҷикистон соро чемпион мешавад чӣ барои худ манфиат мегирад ғайр аз оне ки дар лигаи чемпионҳо бозӣ мекунад хубмаблағичионбаи чепинесаоабаи чепбон естгунафароне ки дасто ташкилкардабозмекна

бале хуб пайрав агар аз рӯи ҷадвали баҳодиҳии даҳимтиёза ҳамту бигирем баромади мунтахаби тоҷикистонро шумо чанд баҳо медиҳед агар мо як ҳадафи минмалиосеюмбобфябарах

дар бозии охирон манзури ман чаро чунки бубинед ки вақте ки ба майдон мебарои ӯ масалан як фишоре дорӣ ки як шанси хубе ҳаст барои чемпионшудан яне андаке ҳаст ҳамин фишор эҳсос мекардан батчаҳо ба фикри худи ман мо бори аввал дар ин ҳолат будем ки дар бозфинали бозр воқеан финал буд

اوزبکستان در بازی گذشته از ایران پنج توپ خورد ما هم. همگی یک توپ خوردیم این هم یک اشتباهی بود که در اینجا ما گل سر دادیم اصولا اگر هم تو به هادی هم بچه‌ها خیلی خوب بازی کردند با ایران از همه خوب خریزا بازی کردند شاید ما بازی رو تحلیل کردیم و یک یک همون روزی بازی ما درس نظر داشتیم و نشون دادیم که ч бояд бози кун бо кадом бозингарчоябозкуан гурва дастчоябозкунабобараазон чи и хостмбоааиобар сати инфиродии бозингархеле баландстбозингари бетарин алакраягон нафар дар ягон мавлид якбаякзтурогирифтабале мо дирӯз дар таҳлили дирӯзам гуфтем ҳарчанд ки дар задани гол ӯ ширкат накард аммо дар умум дар ҳамин бозие ки мо бо эрон доштем усулан хеле таваҷҷуҳ ба алии акрамӣ буд ва албатта фишор ҳам хатар ҳам маҳз аз пои ӯ ба қавле ба дарвозаи мо меомад шояд таваҷҷуҳи бачаҳои мо ба ҳамон буд аммо пайдо шудан дигарон

بسیار خویش تاکن حتما با بازی رو غالبا کنیم غالبا کنیم غالبا فیشور بالانتار در بازی بو خریستان بود نظر با ایران. بله خوب اگر باهونه دیه در عموم چی گفتن ممکن است؟ از پنج بازی که بود؟ مسلما از که شما از موقع گرفتارتون روزی نیستید. این جایی شما نبود. مقام چورم زیاده از اینکه در وطن خودمون البته бширкати ҳазорон нафар мухлис хеле хуб дастгирӣ кардан воқеан арзи миннатдориро ба онҳо бояд расонид ба ҳар сурат чӣ гуфтан мумкин ба ҳар сурат ҷои мо ҷои чорум нест ин кафа ба мо як чизас ки мо оанбояд зиёдтар кор кунем а як дарси хуб шуд ки мо амн камбудие ки доштем мисол аз даз дувд голе ки бадароза мо зада ҳафт голаш аз солатҳои стандартӣ буд аут зарбаи ҷаримавӣ ва зарбаи кунҷи бисёр чизро ки аён шуд камбудии худимо дар амин бози аён шуданд ки мо бисёр камбуди дорем дар олати дифои ҳолатҳои стандартӣ дар вақти дифоъ аз дд гол ҳфт голаш қариб 6 ҳфтд фоиз аз ҳолатҳои стандарти ки бояд бештар дар ин самкор кунем дар хати дифоъ дар хатти ум бояд амн лаҳзаои гоаниро истифода бурда тавони дар вақти тамрино дар вақти бози бистараин олатро тавонем созмон дим и дар вақти бозибао худашно гуакунааатаякчи хубшуд дар пеш оғози суперлига ҳаст метавонед истироҳат кунед ё на ба фикру шанбе якшанбе бозии суперлиа ва чору пан рӯз до истироат кунм як рӯз қабл аз бозиҳои и тамриноғозкнем бадбоз мекунем аммо боз дар пеш марҳилаи интихобии ҷоми осиё истодааст хуб ҳамакнун хулосаҳои бозиро баровардед камбудиҳоро дидед هم اکنون تا این مرحله که هنوز وقت است یک برنامه ریزی خواهد شد که شما باید در کجا دست جمعانه مشق کنید با کدام دسته سطحش بلند است بازی کنید تا آماده باشید به با این بسیار سال خوب دادید در دسته افغانستان پاگوخ با فکرم روزی پنجم این روز پاگو پاگوخ دیگه با تایلند میپرم در اونجا کنسا بخواست که شش دولت حریفی اساسی دا دا در دسته میان برند در اونجا شروع میکنند میان من افغانستان تایلند ду дастамазанбик як дастаи дигар саломон астрава дар он ҷо дар як мусобиқа иштирок мекунам мо ҳам ҳозир кӯшиш мекунем ки дарягон мусобиқае бошад ки ҳатман пеш аз бозиҳои интихобӣ бояд иштирок кунем ҳатман б бозиҳои санҷиши бо ягон дастаи пурқувват гузаронем накам аз се бози ва иштирок кунем بسیار خوب میشه فکر میکنم که اگر این گونه برنامه شود البته سطح بچه های ما اندکه هم باز بالاتر خواهد رفت به هر صورت به اندیشه صرف این من منتخب توجکستان در اولین کفه که در تاریخ برگزار گردید بد بازی نکرد البته جای چورم جای ما نیست از روی همین بازی هایی که بچه ها نشان دادند воқеан мо имкони ҳатто ҷойи аввалро ҳам гирифтан доштем фикр мекунам ки дар куҷоек камтарака камин бахти варзишӣ ҳам ба мо нарасид омад накард аммо дар маҷмӯъ агар баҳо бидиҳем гуфтамк сирф андешаи инфиродии ман ин мунтахаб қодир аст ки ба мақомҳои баланду боло бирасад ва футболи моро сазоворона дар қораи осиё ва ҷаҳон муаррифӣ кунад пайрав барои як суҳбати хубу хушатон барои шумо изҳори сипос дӯстони азиз арҷманд мо аз кафа футзал кап ки дар тоҷикистон барои аввалин маротиб дар таърих баргузор гардид бо сармураббии мунтахаби футзали тоҷикистон пайрав воҳидов натиҷагирӣ кардем дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад хайр